¿Sabes para qué se debe realizar una evaluación? Y en el caso de fonética y fonología, ¿qué debemos evaluar? Y además, ¿cómo debemos evaluar? Hola, soy Franklin Susaníbar y en este tema, que es parte del experto en trastorno en los sonidos del habla, abordaremos la evaluación fonética fonológica y te enseñaré a utilizar la prueba de evaluación fonética fonológica versión 1.0, publicada en 2022. Dentro de este tema abordaremos los principios de una evaluación. ¿Qué necesito saber, conocer y aplicar para que mi evaluación sea exitosa y me logremos identificar los síntomas y la posible etiología en un niño o un adulto? También te enseñaré la aplicación de esa prueba, paso por paso. Veremos por qué hacer una buena anamnesis es importante. Veremos cómo debemos hipotetizar a partir de un motivo de consulta. También veremos cómo identificar y diferenciar los errores fonéticos de los fonológicos y hacer en base a ello un diagnóstico pertinente, ya sea nosológico, sintomatológico y etiológico. Y finalmente te mostraré cómo podemos elaborar un informe digitalizado gracias al PEF 1.0. Entonces, te espero en este tema.